Eh Marco, bukannya gua nggak sayang nih sama lu ya. Bentar lagi lu gua mau jual. Soalnya buat benerin kamar mandi gua. Udah ambrok kono. Ya Marco ya. Aduh, Marco, Marco. Aduh. Pah, nih rumputnya, Pah. As. Eh. Apaan ini? Lah, tadi Papa katanya nyuruh nyari rumput. Makanya kalau orang tua ngomong tuh dengerin dulu. Gua belum selesai ngomong lu pergi-pergi aja. Lah, tadi kan Papa nyuruh nyari, katanya nyari rumput kan? Maksud gua tuh nyari kerja, bukan nyari rumput. Tuh, elah. Salah mulu perasaan gua. Iya. Udah jelas lu salah pakai segala ngegerutu lu. Pah, sekarang tanggal berapa sih? Tanggal 7. Hah? Tanggal 7? Lagu lu kayak orang kerja nanya-nanya tanggal lu. Tanggal 7 bulan Maret Papa ulang tahun. Bismillahirrahmanirrahim. Tabungan ini akan saya tebok karena di momen ini adalah hari ulang tahun Papa. Selama saya dibesarkan, mungkin saya belum pernah membahagiain Papa. Walaupun saya selalu salah di mata Papa. Bismillah, mudah-mudahan Papa senang dengan kado yang nanti akan saya berikan. 19 22 22 500. Ya Allah, cuman 24.500. Perasaan gue nyelingin udah setahun lebih dah. Minggu, bulan. Oh iya, emang sih nyelingin udah setahun, cuman kan gue baru masukin 5 hari ya. Ya udah dah, ah. Aduh, kurangnya banyak banget ini, nyari duit kemana ya? Tambahin ya. Ah, ngamen. Ya, ngamen dah. Misi dipukul di palu sehari-hari sama papa sendiri. Pagi dan siang sehari-hari hidup seribu. Gak ada orangnya. Lah, terus itu apaan emang? Gue lagi kesel nih. Mau makan kagak lauknya, gue centong lu. Ya dah, Bang. Misi bila Izroil datang memanggil. Buset nih bocah ya. Gua lagi begini juga. Nyumpahin gua lu bocah. Lah, bukannya nyumpahin, Bang. Kita taunya lagu ituan doang. Datang memanggil. Pergi kagak lu? Daripada gue sambit pakai gerbong ntar. Lah, iya deh, Bang, kayak salah mulu kita ngamen. Lah. Ceban. Masya Allah, ngamen gak dikasih akhirnya nemu duit ceban. Main buat tambahan beli kue. Emang kalau buat nyenengin orang tua mah ada aja jalannya. Eh, tapi kemarin botak beliin kue buat pacarnya kayaknya enak tuh di Any Bakery Depok depan Tip Top. Ah, berangkat dah. Misi. Teh, beli kue teh. Selamat datang di Any Bakery. Ini Mbak, mau nanya-nanya kue tar boleh? Boleh kok, Mas, silakan. Oh ya Mbak, lihat-lihat dulu ya. Kayaknya selama ini gua terlalu keras sama anak gua. Jahat sama anak gua. Sekali-kali lah gua baikin. Bener kagak Marco? Ini Mbak, kalau saya boleh bertanya, ini kue tar harganya sama apa beda-beda ini? Oh, beda-beda, Mas, harganya sesuai ukuran. Saya mau nanya dah, yang paling murah aja yang mana Mbak, yang paling murah? Di sini harganya yang paling murah 65.000 dan yang paling mahal 200.000. Oh segitu, bentar ya Mbak ya. Cuma 32.000. Coba dah gue tawar ah. Mbak, maaf nih sebelumnya. Paling murah 65 ya Mbak ya. Ini saya ada duit segini Mbak, cuman berapa nih? 32.500. Kira-kira dapat kue apa ya Mbak? Kalau untuk kue tarnya harga segitu belum dapet, Mas. Oh, belum dapet ya Mbak ya? Ya udah deh, makasih ya Mbak. Mas, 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 tunggu dulu, Mas. Iya, ada apa Mbak? Emang Mas pengen beli kue buat apa sih? Ini Mbak, kebenaran hari ini ulang tahun bapak saya. Saya udah niat mau beliin kue, cuman ya apa daya duit saya kurang. Oh ya udah, kalau untuk orang tua saya kasih harga segitu deh. Ini kuenya. Serius ini Mbak? Ya Allah. Itu Mbak, ya makasih Mbak. Iya, Mas, sama-sama. Ini nih, tuh Mbak duitnya. Tuh kembaliannya ambil aja buat Mbak dah. Kembalian, Bang, ini aja kurang. Eh iya, masa ke rumah kayak gini sih? Minta kardusnya dah. Pak, maaf nih ya. Bukannya kita ngelunjak ini. Minta kardusnya apa? Masa gini kita nyampe rumah? Lah, Mas lagi tawon belum dikerdusin main kabur bae. Mbak, saya minta maaf lagi nih sebelumnya. Ini harga segini tapi enak kan ya? Tenang aja, Mas, rasa dan kualitas dijamin nomor satu. Percaya dah, Mbak, Eni Bakery emang udah pasti enak. Soalnya nomor satu kue di Depok. Emang kata teman saya. Mbak, makasih ya. Papa pasti seneng nih, gue kasih surprise nih. Kue dada, lilin dada. Nyalain dulu dah. Eh Marco, anak lu tuh cebokin. Mabruk Alfa, mabruk. Apa-apaan lu mabruk mabruk, muka lu kayak beruk. Kan hari ini papa ulang tahun. Astagfirullahaladzim, iya hari ini papa ulang tahun. Mana-mana sini, gue lihat kuenya. Yah, kecil amat. Jangan ngelihat gede kecilnya, Pak. Ini perjuangan Ogi buat ngasih kue ini ke papa dari hati Ogi yang tulus. Wah bener, selama ini gue salah udah ngegalakin lu. Ternyata lu peduli sama orang tua. Iya, Pak. Terima ya, Pak. Tiup lu dong, Pak. Ya udah yuk kita belah. Iya. Tadi mana tuh aritnya? Pakai pisau dong, Pak. Masa arit sih? Tuh, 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 ngelawan, ngelawan. Kalau gue bilang arit, arit, segala pisau, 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 pisau. Ya udah, iya arit, arit saya ambilin ya arit. Ambil. Iya. Punya duit lu beli-beli ginian. Ya, buat papa apa sih yang enggak? Nih Ogi bela-belain. Nih suapan pertama buat papa. Wah, enak banget nih kue. Beli di mana nih? Kue enak banget. Halo, encang-encingnya babe. Pengen beli kue ulang tahun bakal keluarga? Atau pengen jajan kue basah yang gurih? Buruan dah ke Ene Bakery and Cake. Di sini banyak macam kue. Ada kue tar, bolu, kue sus, pastel, molen, macem-macem dah pokoknya. Soal rasa, yang ditanya lagi, yang pasti rasanya enak, gurih, sedep pokoknya mah. Harganya juga terjangkau, kagak bikin kantong jebol. Buruan dah, ah kita ke Eni Bakery and Cake. Lokasinya ada Jalan Tol Iskandar nomor 9A, percis depan Swalayan Tip Top, Depok 2. Nggak bisa tidur, lagi-lagi ku nggak bisa makan. Oh iya, bisa juga nih pesen di GoFood, GrabFood, atau ShopeeFood. Gas kuy, apa lu nggak ngere? Terbayang.